U najnovším vydanju emisiji Dobry večer Vojvodino hosті u studiju najavlja na ihodzaci Dni teatru, kotri od 3. po 5. maj budu otrimani u Kocure. Budeme emitovac i skraceni znimok veľkonocnoho koncertu Kulturno-umetnického društva Taras Ševčenko, ktorý v nedzeľu otrimani u Đurđove. Zdohodneme še i na bombardovanje budinku našej medijskej hiži, kotri pejzraz bol meta napadoh NATO mococh, a celkom je zniščený 3. maja 1999 roku na Švetovi deň medijoh. U starim budinku zniščeni arhiva, terminal, studio, administrativni prostoriji i restoran. U istim napadu zvaljena i antena, która była tu, co uniemożliwiło dalsze emitowanie naszej programy. Dobry večer Vojvodino na štvrtok na 20 hodin.